Tizi TV. Tamacahut n Ferruǧa Taḥezwagt. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, acḥal leqrun ay iɛeddan, asmi tella tudert d kra yellan tesɛa azal d ccan. Yiwen wergaz akked tmeṭṭut-is ǧǧan-d sebɛa warrac, ssegran-d s yiwet n teqcict. Ddren deg lɛezz d lehna, kra yellan d lxir yella, lammi d-mɣuren ǧuǧǧyan, zewjen lwacul-nni sebɛa. Yal yiwen s tmeṭṭut-is d wexxam-is, tawacult tfetti tettnerni. Ladɣa deg lawan-nni, yella lixṣaṣ deg ddwa d usujji, caṭ n waṭṭanen lmut s lǧemla i tettawi, drus kan wid i tettaǧǧa. Armi d yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, deg wacu i tqewwa tagut neɣ aɣemɣum. Teffeɣ-d teqcict-nni, weltma-s n sebɛa watmaten isemman Ferruǧa, ɣer tala ad tagem aman. Tewwa-d ɣef uɛrur-is taqellalt neɣ acmux, tetteddu deg ubrid s laman n weṭṭman. Ansi ara tekk talada, deg lexber lammi d-iffeɣ deg tlemmast n tugut-nni yiwen umexluq annect-ilat d ameqqran, icubhen ɣ umdan meɛna ur yelli d amdan. Dɣa taqcict tedhec ur s-iqqim kra. D lxelq ur teẓri deg leɛmer-is, ur d-ikcim ɣer lexyal-is, ur s-d-yusi uma deg targit. Tebri ucmux ɣer lqaɛa yerreẓ, tɛeyyeḍ s teɣzi ugerjum-is ansi ur s-d-sellen. Iluɛa-tt-id imir umexluq-nni s yiwet n taɣect isdebdiben, inna-yas: "Anida akka tettedduḍ a yelli-s n wemdan? Ad tferḥeḍ s wayen iɛeddan, ur teẓriḍ d acu i d-ssegran." Tekker Ferruǧa terra-yas-d. Tenna-yas: "Ɣer tala a gma, kečč d lxelq nekk d lxelq, ihi anef-iyi wexxer i ubrid-iw." Win yerra-yas-d: "D acu ara txedmeḍ deg tala acmux yerreẓ, yerna amek ur yi-tugadeḍ ara?" Tekker tenna-yas Ferruǧa: "D tidet deg tazwara ugadeɣ-k, ul-iw illa yedduqqus. D acu kan tissas teggar-aɣ-d afus, anef-iyi tura ɣef ubrid-iw ay amekḥus." Lxelq-nni imir iqerreb-d ɣer tlemmast iqfel-as-d abrid. Nni-as: "Ah, ah, ay imdanen, taɣur uqerruy d agla-nwen. A lukan teṭṭalayem ɣer zdat ay d-ittasen, tili s tugdi tettaflawem." Tɛedda Ferruǧa tenna-yas: "I kečč yeɛni teẓriḍ d acu i d-iteddun neɣ i d-ittasen?" Lxelq-nni imir yerra-yas-d. Nni-as: "Ih, wwiɣ-d s lexber ayen i d-iteddun a yelli-s n wemdan. Baba-m d yemma-m atan ad mmten, ad rnun ula d ayetma-m. Ad tegruḍ iman-im kan, medden merra ad kem-ǧǧen ula d tislatin-nwen. Ad triɛeḍ am iɛreq ubrid deg ddunit. Am iruḥ yiṭes neɣ tinegnit, am tirẓi tudert amzun d lḥentit. Imir-nni anayer nekk ara m-d-issersen talwit." Ferruǧa terra-yas-d s taḍsa: "Ihih, a wayi, amzun zik i tekka targit. Anaɣ nekkni s Ṛebbi kan ay nettamen, d netta i d-ittaken tarwiḥt, d netta i tt-ittawin, d netta i d bab-is. Ruḥ akken beɛɛed fell-i ad k-iruḥ ṛṛuḥ." Mi s-tt-tenna akken kan, lxelq-nni yennerfaɛ ur d-ittbin ara yar tugut. Ixsi yeffer-it usigna, yessegra-d s taḍsa. Tin imir terfed-d iceqfan n wecmux-nni s irreẓen akken, tuɣal-d ɣer wexxam. Lemmi tt-id-teẓra s akken yemma-s tewhem, tesseqsa-tt-id, Ferruǧa temla-yas-d taluft amek teḍra. Tenna-yas yemma-s: "Ad issibɛed Ṛebbi yehwa fell-aɣ a yelli. Yak tamijalt deg ufus n Ṛebbi ay tella, ma d nekkni akk tt-id-tusa aql-aɣ nheyya." Ihi ɛeddan kra wussan d kra wayyuren, Ferruǧa dayen yersa wul-is, tettu merra lxelq-nni d tedyant-is. Akken akken armi d yiwen wass, lxelq-nni yerra-d aṭar yuɣal-d ɣer ɣur-s, imlal did-s deg ubrid-is. Iɛawed-as-d daɣen imeslayen-nni s-d-inna akken deg tazwara, belli ad mmten merra imawlan-is d walay-is, ad tegger iman-is la aḥnin la wali. Tɛedda tenna-yas: "Ad k-d-iniɣ, nekk ad s-iniɣ i lmut mreḥba ma tusa-d, ur ttaggadeɣ ma tewweḍ-d. Yak Ṛebbi d bu ttawil talwit yesrusa-d." Imir daɣen lxelq-nni iɛawed yexsi, inerfeɛ yer usigna, iǧǧa-d deffir-s taḍsa. Lameɛna ur ɛeddan ara kra wussan kan akka fell-as, tamijalt atay tesseqsa-d tewwi tarwiḥt n baba-s. Urɛad ur ikfi leḥzen fell-as, teɣli-d daɣen yemma-s s waṭṭan, teṭṭef-itt tawla ussan nettat tesseqfafay deg-s deg wusu lammi tewwi leɛmer-is. Ssin akkin, ḍefren-d daɣen wayetma-s deffir imawlan-is, lmut tleqqef deg-sen yiwen yiwen lammi hen-tewwi sebɛa. Win ara yemmten deg-sen kan, tameṭṭut-is ad teddem iceṭṭiḍen-is d abrid ɣer imawlan-is, lammi teqqim Ferruǧa iman-is, terra-tt i lweɛd imeṭṭawen ur ttfaraqen allen-is, lammi qrib ad yekkiw yiẓri-s. A lḥaṣun tesɛedda ussan d iberkanen, anayer idurar i izemren ad hen-refden, lameɛna s ṣṣber d leɛqel i s-d-yefka Ṛebbi terfed-iten. Akken kan ara ɛeddin wussan ad ibdu lǧerḥ-is ad iḥellu, lxelq-nni d-ittasen ɣur-s issendaf-itt-id, s yir lehdur-nni s-d-iqqar akken ismektay-itt-id. A Ferruǧa, a yelli-s n medden, aql-ikem tegriḍ-d iman-im, ulac wara kem-iḥadden. Ussan-im d imerẓayen, iberdan-im ɛerqen. Yiwen ur tt-id-tettafeḍ zdat-m, anagar nekk ara m-d-ibedden. Ferruǧa s wul yeččuren s tissas d lkuraj tenna-yas: Mreḥba s win i d-ifka Rebbi. Nekni d agla-s, Rebbi dima yettwenniɛ ur iṭeyyeɛ. Nekk ur raɛeɣ ur uksaneɣ, ɣas akken ttuqerḥeɣ. Ayen i d-yusan mreḥba. Ma d kečč xṭu yakin, ruḥ ad k-iruḥ rruḥ. Amexluq-nni yexsi lexyal-is, yeffer yer usigna, yeǧǧa-d deffir-s taḍsa. Ferruǧa imir truḥ theyya-d aɛwin, tebda tikli s tkemmust-is, tessutur f lmektub-is, ur tuggad ur tkukra. Tettmeslay kan d iman-is, teqqar-as: Ur sɛiɣ tura d acu ara xesreɣ, ur xdimeɣ ayen f acu ara ndemmeɣ, tiɣimit tura d aya i d-teggra, ur iṭerru did-s i wayen yura. Teṭṭef abrid-is, teqsed axxam n xali-s, win akken mi tecfa yemma-s tettader-as-t-id asmi tella meẓẓiyet. Xerṣum tedda ussan d wagguren, tetteddu tesseqsay, anda tufa imdanen ad hen-tesseqsi f xali-s d wexxam-is, tiɣilt tettak-itt i weltma-s, taddart tettak-itt i tayeḍ, lammi kkawent tgecrar-is. Ur teḥbis ara tikli d unadi, lammi tufa wi s-d-isseknen, wi s-d-imlan anda-t xali-s. Dɣa taggara, tewweḍ ɣer lebɣi-s, tufa xali-s. Di tazwara, xali-s ur tt-iɛqil ara. Lammi s-temla wi tt-ilan, teḥka-yas-d tadyant yeḍran i wayetma-s akked imawlan, s wamek imir i tt-yumen, iɛqel-itt a ziɣ d tayawt-is, iyer isfeḍ-as imeṭṭawen-is, ildi-yas tiwwura n wexxam-is, ifreḥ s yessi, iɛuzz-itt, irna-tt ɣer warraw-is. Ikker inna-yas: Nniɣ-am a yelli, deg wass-a d tasawent, ɣer ɣur-m lemwal, s uxeddim d wawal, temẓi-m ur tuklal. Tenḥafeḍ tura acḥal, lḥif tura d ayen yekfa, ur d-yettuɣal. Ferruǧa imir tefreḥ, mačči drus. Yessalqaf wul-is yedduqqus. Tuɣal tettneggiz tceṭṭeḥ, ur teṭṭif deg iman-is, ur tenneḥcam deg xali-s. Tettakk iman-is, tettmektay-d deg wul-is ayen i s-d-yenna lxelq-nni. Tenna-yas: Tura dayen fell-i ifuk lḥif. Ɣas akken iḥmel-d fell-am asif, meɛna ula d asif yettɣara yettkefkif. Ɛeddan kra wussan, Ferruǧa tettidir deg uxxam xali-s, dayen tettu merra iɣeblan-is. Armi d yiwen wass, n teswiɛt kan akka i rezfen xwali-s, ǧǧan-tt-id ad tɛass axxam iman-is. Akken kan i tedha d leqdic n uxxam, tserreḥ-as s ucewwiq, ata lxelq-nni ukḥis yekla-d almi d amṭiq. Yuɣal-d ɣer Ferruǧa daɣen meskint, ad s-irwu ussan-is, ad tt-iger deg ḍḍiq. Iluɛa-tt-id s usdemdem, yenna-yas: A taqcict a yelli-s n wemdan, tettuḍ-iyi neɣ amek? Tecfiḍ ayen i m-d-nniɣ deg tazwara? Mmuten imawlan-im d wayetma-m, tettɣileḍ d ayen ifuk fell-am lḥif. Ttkel-ihi deg wass-a d tasawent d win deg wacu ara tiliḍ. Xali-m ur kem-iɣennu, ur kem-ittḥuddu, ur kem-imenneɛ deg uzeɣṭiṭ. Tɛedda Ferruǧa terra-yas-d, tenna-yas: Ma d ass-a ttidireɣ deg lehna, ma d azekka ad t-ddreɣ akken yella, ɣas a lukan s tmara. Akken tella teswiɛt ad tt-yeṭwu umeksa, akka i d-nnan i d-ǧǧan imezwura. Lxelq-nni amekḥus ikker yenna-yas, i daɣ d tayelli-s n umdan, ɣas bdu targigit seg tura, xaṭer ur teẓriḍ ara mi yeffer uzekka. Nettat daɣen terra-yas-d, tenna-yas: Ma yella kra deg ufus-ik ɣas xdem-it, ma d kečč i yeddmen igenni ɣas sers-it. Amexluq-nni mi yesla akken kan yuli-t-id ufeqqiɛ amzun iččarraj. Iddem-d agelzim kan yuzzel ɣicmaxen-nni n zzit, tiqellalin-nni n tamemt, ikufiyen n yirden akked temẓin, ittekka fell-asen s uɛeẓẓay, ittruẓi-hen yiwen yiwen, ur d-iǧǧi acemma deg-sen. Nceyyren-d akk imir yirden-nni d temẓin-nni, xelṭen akked zzit d tamemt, terwi ddeɛwa, ikker yexmir deg wawnes, mačči d kra ijemmeɛ-it-id ḥedd neɣ iferren-it. Lammi d ayen ifuk irẓ akk ikufiyen-nni, icmaxen-nni, tiqellalin-nni, tuɣ Ferruǧa texleɛ, tedhec, ur s-iqqim ucemma. Teggugem, teṣmek amzun d lmeṣnuɛ. Win imir iddem-d agelzim-nni, issers-as-t deg ufus-is, imir imir ixsi, innerfaɛ deg usigna, yessegra-d s taḍsa akken i yuɣ tanumi. Ma d Ferruǧa, teqqim kan akken deg tlemmast n wawnes tettergigi, ur tḥerrek akka neɣ akka. Ɛerqent-as deg tugdi. Xerṣum ihi deg lawan-nni, attaya twacult n xali-s, netta akked tmeṭṭut-is d warraw-is kkan-d tawwurt uɣalen-d. Alujab-nni mi d-ufan axxam yerwi. Icmax d icbula d ikufan rrẓen d iceqfan, aceqquf ur iddi d gma-s, yal wa anda t-ufan. Zzit-nni yuzzel-d d iḥemmalen am wasif, yewweḍ-d armi d asqif. Ma d irden-nni, nceyyiren akked temẓin mmixlaṭen, ur izmir wahen ifernan. Tamemt-nni ladɣa twezzeɛ-d deg wawnes almi tfaḍ. Ddunit Rebbi anda tettenṭaḍ. Ma d Ferruǧa deg tlemmast n wawnes tbedd, agelzim deg ufus-is tezdi lqedd. Nuhni steqsayen-tt, nettat tessusem kan, ur terri awal i ḥedd. Tameṭṭut n xali-s imir tuta deg idmaren-is. Tenna-yas: "Ɛah, tesserseḍ-aɣ tuqqit akken d-iqqed Rebbi deg wallen-im a yelli. Ad kem-ixdeɛ Rebbi akken i ɣ-txedɛeḍ." Ma d xali-s iruḥ ikkes-as agelzim-nni deg ufus-is, yenna-yas: "Arwaḥ tura, ah, xdem lxir ad k-yuɣal d ixmir." Ferruǧa imir bedden-as waman, ɛerqen-as lehdur. Ur tesɛi d acu ara d-tini. Teẓra akken i tt-tenna ur tt-tettamen ara. Agelzim deg ufus-is, nettat ǧǧan-tt-id deg uxxam iman-is. Yenna-yas xali-s: "Akka i d taggara n lxir i m-xedmeɣ a tayawt. Kkseɣ fell-am lḥif, sefḍeɣ-am imeṭṭi. D Ttɣileɣ zerɛeɣ lxir, ɣer taggara megreɣ-d aclim. D wayi d lxir ara yi-terreḍ. Ṣaḥḥa deg-m. Ma d tameṭṭut n xali-s tettɛawad-as-d awal-nni kan i Ferruǧa. Ah, yak-m-d a tanekkart lxir, a tanekkart lxir, a tanekkart lxir. Ferruǧa mazal-itt teggugem, ur tezmir ad terr awal. Tagnit merra da teskiddeb. Xali-s imir yeɣli fell-as s teɣrit, nettat tettru tettɣeggwit, ikkat kan iqqar mazal. Ur s-iserreḥ ara alammi tt-id-teccef tidiwin yelba-tt merra. Iqceɛ-itt imir deg uxxam. Ini-as: "Ffeɣ seg uxxam-iw ad iqerṭ Rebbi iziɣer-im. Kemm d aqadum n ccer, ur tuklaleḍ ara i lxir. Ziɣ tennumeḍ d lḥif, d win ara kem-iṭṭfren alma d asmi ara temmteḍ." Ferruǧa taḥezwakt terfed ijufar-is, teffeɣ deg uxxam n xali-s, tetteddu tessekf deg imeṭṭawen-is. Iɛreq-as ṛṛay-is, ur teɛlim anda ara tt-awin iḍarren-is. Tetteddu, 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 iḍarren-is tteddun, allaɣ-is ittxemmim. Taswiɛt kan teḥbes tikli, amzun d kra i d-temmekta. Ih, d tidet, temmekta-d isem yiwen n yeɛmum-is i d-ttadren imawlan-is asmi llan. Tufa-t-id swaswa, terna temmekta-d ula d taddart anda yezdeɣ. Qqaren-as Tifitaɣ. Yuɣal-itt-id imir usirem, tesfeḍ imeṭṭi, teɛzem ad tiweḍ alma d ɣur-s. Xerṣum teɣṣeb tiqudimin-is, tetteddu tesseqsay medden ad s-mlen abrid ɣer taddart-nni. Win i temmuger deg ubrid ad s-tini: "Ttxil-k, mel-iyi abrid ɣer Tfitaɣ. Ssutureɣ ɣef ɛemmi, ɣad-il din ara t-afeɣ." Dɣa isem win ara temmager deg ubrid ad tesseqsi, ad s-inin ur tt-nessin ara. D acu kan, tegzem tasiwin-nsen. Yal yiwen d acu i s-d-ittak d aɛwin i wakken ara tezmer ad tkemmel abrid-is. Tedda, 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 alammi tewweḍ ɣer yiwet n taddart, anagar sin yemɣaren i tt-izedɣen, amɣar d temɣart-is. Ɣur-sen kan ay tufa ayen ɣef wacu i tessutur. Mlan-as-d abrid, rnan sfehmen-tt-id. Nnan-as: "Ah, a yelli, taddart-a ɣef wacu i tettnadiḍ tbeddel isem. D ayen ɣef wacu i m-qqaren medden ur tt-nessin ara. Zik qqaren-as Tifitaɣ, ma d tura qqaren-as taddart ufella yiẓra." Wellhen-tt imir amek ara tegzem abrid ad tiweḍ zik ɣer dinna. Ferruǧa taḥezwakt tefreḥ, tedɛa-yasen s lxir. Nni-as: "Ad ildi Rebbi fell-awen tiwwura lxir akken i tt-teldimt fell-i. Ad ken-id-issefreḥ Rebbi akken i yi-tesferḥem." Tezreb imir tiqudimin-is, tegzem abrid-is. S lferḥ d ameqqran d taḍsa n ccraḥa tdeɛɛu deg wul-is. Teqqar-as: "A Rebbi, fakk fell-i aɣilif d lḥif. Ayen ara ɣ-ihelken err-it f rrif." Akken akken ur teɛlim ara alammi tewweḍ ɣer taddart-nni, temlal lɣaci deg tala ttagmen-d aman. Tesseqsa ɣef ɛemmi-s, tessken-as-d axxam-is, alammi tewweḍ ɣer tewwurt-is. Temla-yas-d imir taluft-is, d wayen yeḍran d imawlan-is. Teḥku-yas-d kan, ɣellben-tt-id imeṭṭawen tettettru. Ɛemmi-s imir s iɣil-itt yeɛqel, tenbeddal ṣṣifa-s meskint. Iyri isfeḍ-as imeṭṭi, ini-as: "Ur ttagad a Ferruǧa yelli. Tettɣileḍ d ayen ifuk lxir deg ddunit? Ansuf yes-m ɣer wexxam-iw. Wellah alma rriɣ-kem am arraw-iw." Netta ladɣa ɛemmi-s-agi yesɛa anagar tiqcicin. D acu kan tameṭṭut-is attan s tadist, ussan-nni kan i d-turew aqcic. Ferḥen s yes, mačči drus, ɛziz fell-asen, d mummu n tiṭ imawlan-nsen d yessetma-s, imi d netta kan ay sɛan d awtem deg uxxam. Rebban-t-id s lɛezza, ttḥadaren-t am tmellalt. Ihi mbeɛd ussan-nni mazal-it d aleqqaq, ur ittmurrud, ur iteddu, ttaǧǧan-t kan deg dduḥ. Tawacult-agi uɣen tanumi, xeddmen tiwizi, jemmɛen-d azemmur-nsen akken ma llan deg uxxam. Argaz, tameṭṭut, meẓẓi meqqer, ttruḥun merra ad d-zwin azemmur. Lameɛna tikkelt-agi mi d-sɛan lṭufan, ur bɣin ara ad t-ssufɣen ad t-awin ɣer lexla. Nnan-as i Ferruǧa: "Nekkni ad nruḥ ad nezwi, ad nejmeɛ azemmur, kemmi ttxil-m wicqa-kem d-neǧǧ deg uxxam ad tɛasseḍ lṭufan-agi." Tenna-yasen: "Yerbeḥ, ulac aɣilif." Ddmen merra ayen i sen-ilezmen, ṭṭfen abrid-nsen ɣer lexla. Ma d Ferruǧa teqqim kan ɣer lṭufan-nni, tessedhaw-it-id alma yeṭṭes. Ferruǧa meskint ur teɛlim ara alammi tesli ṣṣut yendeh deg uxxam. Tṣennet acemma kan teɛqel-it. Swaswa d ṣṣut umexluq-nni i s-isserẓgen akken tudert-is. Yesseqsa-d fell-as daɣen, yuɣal-d ad s-isluɣ taɛwint-is. Ferruǧa imir tebda-tt-id tergagit, teṭṭef-itt tawla tettaflaw. Yuɣal-d ɣur-s tikkelt-ayi daɣen, yebɣa ad teddu yid-s, nettat tegguma. Lmi tt-yeẓra teṭṭef deg wawal-is, tegguma ad tbeddel, yuli-t ufeqqiɛ daɣen. Yuzzel ssin ssin ɣer dduḥ-nni, iddem-d lṭufan-nni deg tqejjarin-is, icellex-it f sin. Akken Ferruǧa teṭṭalay s wallen-is, tcerreɛ allen-is kan, teggugem, teqqim din tewjajjer. Ur tezmir umi leɛyaḍ ad tɛeyyeḍ. Amexluq-nni imir mi yexdem ayen i s-yehwan, ixsi, innerfaɛ, inneǧla deg yigenwan. Issegra-d daɣen s taḍsa am iberdan iɛeddan. Iǧǧa-d imir lṭufan-nni yemmurṭes deg lqaɛa, idammen-is selɣen deg wawnes merra. Kra kan akkayi, atay uɣalen-d at uxxam-nni, ladɣa nenna-d llan deg lexla. Ufan-d Ferruǧa teqqim f ifadden-is neɣ f tgecrar-is, zeggaɣ wudem-is zdat lṭufan-nni yemmuten. Ẓran-tt-id kan akkenni, yeffeɣ-iten leɛqel, tebda-ten-d lehbala. Uzzlen mčuččaɛen-as i Ferruǧa, ɣlin fell-as s tiyita, wwet, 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 kkaten kan qqaren ahda, ur s-ǧǧin kra. Ama s ifassen neɣ s yesɣaren, ama d ikuṭṭifen neɣ d ixebbicen neɣ d ikerricen. Amzun di ṣṣut i hen-d-yebdan, lameɛna sɛan lḥeqq. Ansi ara sen-d-ikk ṣṣber neɣ leɛqel mi ṭṭallayen s wallen-nsen, ẓran mmi-tsen, tasa-nsen, d uqcic-nsen ɛzizen yebṭa d ifettaten. Ladɣa Ferruǧa meskint akken i d-nenna ur s-ǧǧin acemma. Sfunzren-tt-id, feddxen-tt-id, aksum-is merra yezzegzu yettazzal d idammen, tiqendyar-is cerrgent merra d ticeṭṭiṭin. Amer ur tt-sellken ara iḍarren-is s trewla, tilaq dayen wwin tarwiḥt-is. Ihi Ferruǧa terwel tettettru, imeṭṭawen-is xelṭen-ten s idammen i d-ittzuzuren deg lbaden-is. Tetteddu tettazzal, isserɣ-itt yiṭij n tlemmast uzal. Meskint ur teɛlim anda teggar iḍarren-is. Terwa takessart d usawen, tkeččem leɣwabi tetteffeɣ ur txuḍ s luḥuc neɣ s yilfawen. Akken akken armi teffeɣ yiwet n temdint, nettat akken s yiclaḥen-nni cerrgen f ugerbuz-is, idammen qquren f wudem-is. Xersum imdanen win ara tt-iẓren kan ad iwexxer ad irwel fell-as. Ugaden ccbiha-s. Tetteddu tetteddu lammi tewweḍ zdat yiwen n lǧameɛ n tẓallit teqqim sadda. Kra kan akka, tesla i yiwen uberraḥ ittɛeyyiḍ, iɛerreḍ medden ad d-asen ad feṭren deg tmeɣra n mmi-s n sselṭan n temdint. Dɣa deg tmeɣra n zzwaǧ n mmi-s n sselṭan, medden akk ttruḥun ttetten, d yiwen ur ittɣama. Ad d-nesmekti kan belli deg teswiɛin yecban tiyi, llan widak ittfaraṣen tiswiɛin, ssuturen tiɣawsiwin i yiḥdajen, imi sselṭan deg teswiɛt-nni yettaf-it-id lḥal yencerreh, yefreḥ, yiwen ur t-ittḥeccim, yiwen ur s-d-ittarra ifassen-is d ilmawen, ad ferḥen merra medden yid-s ass-nni. Akken kan i tesla Ferruǧa i wawal n uberraḥ, yeqqel-itt-id rruḥ. Imir imir teṭṭef abrid-is ɣer uxxam n sselṭan, ɣas akken s icelqiqen-nni telsa akken, d idammen-nni yeqquren akken f wudem-is. Xersum ǧǧan-tt iɛessasen n sselṭan tekcem, ddan-d yid-s, wwin-tt alma d afray anda yettqabal lɣaci. Mi tewweḍ ɣer dinna, tufa ayen din n yemdanen ttrajun merra nnuba-nsen ɣer sselṭan ad ssutren deg-s ayen bɣan. Ferruǧa tɛedda teṭṭef yiwet n teɣmert kan akka, teqqim ula d nettat tettraǧu. Ma d imi-s d ayen yeggugem. Deg mi teẓra lṭufan-nni mmi-s ɛemmi-s ibṭa-t lxelq-nni s-d-ittasen akken d ifettaten ur tessawal. Kra kan akka ata yekcem-d sselṭan, ibda lɣaci irekkem s tmeslayt, yal yiwen d acu i yessutur. Ma d Ferruǧa, tegguma ad temmeslay, teqqim kan akken tesḥanzu. Lameɛna sselṭan irra-d lwelha ɣur-s. Iẓra-tt-id kan, ifhem mi d-tusa ɣer din ur tessawel ara kan, illa kra i tt-yuɣen. Iwehha-yasen i iqeddacen-is, ini-as: "Qerrbemt-id zdat-i." Lami s-tt-id-sqerrben, yesteqsa-tt wa tt-ilan. Tin tessusem kan ur s-tenna awal, anagar i s-twehhi s ifassen. Deg uwehhi i s-twehha, ifhem sselṭan imir belli d tagujilt ḥedd ur tt-tesɛi. Dɣa tɣaḍ-it nezzeh, iɛedda yumer iqeddacen-is ad tt-awin ad s-ssirden, ad s-sselsen, ad s-fken taxxamt ad tettili ar tiklatin n ssraya n sselṭan. Iqeddacen-nni n sselṭan imir wwin Ferruǧa, xedmen-as ayen i sen-d-inna sidi-tsen. Kra yettɛeddan wussan f Ferruǧa kan, tbeddu tlehhu-d, tettǧuǧǧuy, ibeddu iseffeḍ wudem-is, zerrɛen-tt-id idammen, tcebbeḥ, lammi tettuɣal amzun d taǧeǧǧigt wi tt-yeẓran tewwa allaɣ-is. Lammi d yiwen wass kan daɣen, tekcem axxam-is i wakken ara testeɛfu, ad tessers iman-is, taswiɛt kan tay lxelq-nni s-isserẓgen akken ussan-is yuɣal-d daɣen ɣur-s. Akken kan i tt-id-teẓra, ibedd cceɛr ucekkuḥ-is, tebda-tt-id tergagit n tugdi lammi d-tenṭeq. Tenna-yas: "Qesmeɣ fell-ak Rebbi, d acu i teṭṭafareḍ zzi? Mazal ur teqniɛeḍ ara s wayen i yi-txedmeḍ? Tixer-iyi ur yessexrab ara tagnit tikkelt-a, ma yehda-k Rebbi." Win akken kan i s-d-isla tebder-d awal Rebbi, yedhec yedduqqes. Lameɛna yerna yesseɣra aqerruy-is. Ini-as i daɣ ttaruḥ, ini-as i sidi-m sselṭan, ssuter deg-s ad m-d-ifk aɛeqqa n teblaṭ n ṣṣber. Imi tṣebrem kunwi, i nekni iwumi ara neṣber? Tɛedda Ferruǧa, truḥ teffeɣ, teqsed afray n sselṭan anda yettili. Deg ubrid-is, iberreq-itt-id yiwen deg tarwa n sselṭan, tewwi-yas allaɣ-is. Iɛedda yeṭṭafar-d deffir-s anda tetteddu, nettat ur tewwi s lexbar. Tin tetteddu win iṭṭafar, lammi tewweḍ ɣer ufray n sselṭan, isla wernu yeẓra mi tessuter sselṭan ad s-d-iseɣ aɛeqqa n teblaṭ n ṣṣber, kunwi ma tṣebrem, nekni iwumi ara neṣber. Sselṭan mi s-isla, yewhem i wacu s-tessuter taɣawsa-ya. Lxaṭer ayen i s-tessuter akken d ssem ineqqen neɣ ittnuɣen. Lameɛna mi d-nenna ass-nni d ass n lferḥ-is, ur yebɣi ara ad tt-irr akken. Isserfeq neɣ iceqqer kan deg ifassen-is, iqeddacen-is fkan-as-t-id. Tuɣal-d s yis imir ɣer texxamt-is, tekcem-d kan tufa-d lxelq-nni mazal-it dinna yettraǧu-tt. Tekker imir tenna-yas, d acu i tebɣiḍ s uɛeqqa-agi n teblaṭ n ṣṣber? D acu ara s-txedmeḍ neɣ d acu ara s-xedmeɣ nekki? Nettat ladɣa ur tewwi ara s lexber i wacu-t, ur teẓri ara belli d ssem yettnuɣen. Lxelq-nni yerra-yas-d, ini-as: "Bɣiɣ ad tsuḍ, i wakken dayen ur ttɛawadeɣ ara ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m." Aziɣ yebɣa ad tt-ikellex, i wakken ara tneɣ nettat iman-is s ufus-is, ad tuɣal imir d lxelq yessexlaɛen am netta. Lḥaṣun, aziɣ mmi-s n sselṭan-nni yellan akken yeṭṭafar-itt-id, aziɣ iṭfer-itt-id almi d tawwurt n uxxam, ifka-d tameẓẓuɣt yettṣenniṭ. Isla-d merra i tmeslayt yellan gar Ferruǧa d lxelq-nni, ifhem tadyant amek tga. Akken kan i teddem Ferruǧa ssem-nni deg ufus-is, tedda ad tt-yerr i tɣimit ad tsu kan, din din idemmer tawwurt-nni s kra yellan n tezmert illan deg-s, iqleɛ-itt-id, ildi-tt-id. Iẓdem ɣef Ferruǧa, yekkes-as-d aɛeqqa n teblaḍt n ṣṣber-nni deg ufus-is, iɛedda yessew-as-t s ddreɛ i lxelq-nni, yenɣa-t. Ferruǧa imir rsant-d wallen-is ɣef ilemẓi-nni bu tissas i tt-id-isellken, teẓra-d zzi-s tirrugza d nnif d leqder d lḥerma. Mi msefhament wallen, mseɛjaben wulawen, imir imir issuter-itt-id i zzwaǧ, nettat teqbel ur tegguma ara. Ur iɛeṭṭel ara lexber yewweḍ ɣer imeẓẓuɣen n baba-s sselṭan. Imir imir ndehhen ilewlawen deg ssraya, ddukklent snat n tmeɣriwin deg yiwet n tmeɣra, sebɛa wussan d sebɛa wuḍan n ṭṭbel ireddex. Ih akka ayetma, deg teswiɛt n teswiɛin tefra, fukken akk iɣeblan, Ferruǧa taḥeswakt isɛeddan lḥif d kra yellan, tura tuɣal d tameṭṭut n mmi-s n sselṭan, kulci ɣef Rebbi d asehlan. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Imcumen a hen-ixzu Rebbi, ma d nekkni a ɣ-yeɛfu Rebbi. Ssarameɣ teɛjeb-awen tmacahut-agi-ni, ur tettut ara ɣ-d-tinim ṛṛay-nwen deg les commentaires. Mebla ma tettum a ɣ-d-tefkem afud i wakken ara nkemmel deg leqdic-agi s wayen isehlen ifsusen, s les j'aime d les commentaires d upartaji d merci, akked uttekki neɣ l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.